kubui kaham chwng bahai khe wngnai. Tei kubui kaham abo tamo, abono twi chwng buchilaino. Kwbangma jorao no chwng kok khnamani abo tamo, abono twi siwi phailaikha. Tei kok khnanai borok bubono hwn bahai, abono bo chwng silaikha. Phaidi, abono manjuwino tini chwng kok khnamani simiya, kok khnawi haino hai borok kubui kaham hwnwi bahai khe sinijagwi mannai. Abo o swngcharni borok bai simiya, tei kuchugo tongnai chini Apha Kaitorni bwskango bo bahai khe sinijagwi mannai, a kokno twi silaiyano. Kok khnamani no juda, kubui kaham hwnwi sinijakmani no juda. Phiyaba kubui kaham hwnwi sinijaknani eba romjaknani abo kok khnamani bisingtwino wngo. Phiyaba kiching abo bahai khe wngkha, a kokno twi chwng sini silaina bagwino o jorano nalaio. Nwng uansukdi ang bai baksa, kubui kaham abo tamno hwn? Borokni bwskango kok khnamani abo hwnkhe kok khnamani. Phiyaba kubui kaham borok wngmani abo hwnkhe borokni bwskango kok khnamani tei uklogo bo kok khnamani. Nwng o kokno busi de mankha? Ang sao no tei kaisa kok bai khe. Jephuru chwngno khoroksa swk mungsa swk dagio, bini bwskango chwng belai kaham eba kubui hwnjakna bagwi kok khnawi a samungno khlai phunugo. Abo hwnkhe chwng kok khnanai hwnwi sinijakmani kok. Phiyaba jephuru abo hai kok khnanai borok phano o daginai borok kwrwi, a jorao khe je borok dagi kwlangmani a samungno chwng kubui khe khlaiwi paisuknani muchungya wngwi thango. Tamoni khe a borok chwngno nai tongya aboni bagwi. Haikhe abono hwnya kubui kaham eba kok khnanai. Kok khnanai kubui kaham borok hwnma khe je borok daginaini bwskango tei bini uklogo bo kok khnawi samung khlai thango, abo se kok khnanai kubui kaham borok. Kok khnama bai kubui kahamni phelaimani tamo? Kok khnamani abo bo kahamno, abo hamya ya. Phiyaba abo chwngno kubui kaham borokni yakni pherwmani hinkhe omo se kwbangma borok kok khnao bwskango simi se. Phiyaba uklogo khe borok kok khnaya. Kok khnaya bahai khe tabuk ang saka nwng abono tubui rwphaikha, ang je samungno dagi rohorkha naidi hinwi nwng abono naharwi rwphaikha. Abono kok khnamani. Phiyaba a jagao haino hai kubui kaham hwnwi bono romnani a nahardi hinwi hwnmani manwino naharwi rwphaima baino romwi manya kho. Kiching nwng uansugwi naidi o kokno kaham khe. O kokno busina bagwi ang nono phunukmari rwano. Tabuk romdi, nwng khoroksa swk borokno bazaro rohorkha, mungsa swk painani, tei nwng bono rang khokchi ri rohorkha. O rang khokchi bai a borok je nini dagi matwino manwi paina bagwi thangkha. Tei a bazar aswk chal thaya. Bazaro thangwi kiphilwi phainani jora abwswk kwbang nangya. Dam kaisa hinkhe no belai se bango. Tabuk romdi o borok, bo nini kok khnawino rang nini yakni khokchi twlangwi bazaro thangkha, je nwng samani manwino pai tubuna bagwi. Hakhe bo nini rang khokchini mote twi khe mungsa je nwng kwcharmani manwino pai rwphaikha. Tabuk bo nono saphaikha, o manwini damno khokchi hinwi. Hakhe nwng uansukha o borok kok khnanai borok, bo thangwi ano tonwi rwphaikha. Abo nwng nukya ba bono kok khnanai borok hwnwi romwi mankha aswk se. Phiyaba kubui khe naina thangkha hwnkhe a borok tumungno omo hai se hinkhe bahai khe bono chwng kok khnanai hwnwi sai mannai? Abo hinkhe mo hai. Tabuk romdi bo nwng uansukmani haiya. Je manwino khokchi hwnwi sawi nono pai rwphaimani, a manwi khokchi ya, a manwini dam khokba se hinkhe. Khokba a manwino paikha, tei khokba khe bo chakha. Tumungno abo hai hinkhe nwng bahai khe bono kubui kaham hwnwi romwi mannai? O borok nini kok khnakha, abo soino. Nini kok khnawi bo bazar thangwi nono manwi pai rwphaikha, abo soino. Phiyaba aswk baino bo kubui kaham hwnwi chwng romwi manya kho. Kubui kaham bono bahai khe chwng romnai hinkhe, bo thangwi paikha abo simiya, bo thangwi paimani yagulo bo haino hai rang puisa swbai thani bo, manwi pai thani bo, bo belai kubui borok wngna nangano. Hakhe se bono chwng kok khnanai kubui kaham borok hwnwi romwi mano. Kwbangma jorao borokrok abo hai wngo. Saka saka simi borokni thani kaham khe nukjagwi tongo, kok khnanai wngwi tongo. Phiyaba borok bisingo khe tatal samung se khlaiwi borokni bwskango kaham hwnwi sinijakna naio. Abo ya Kaitorni bwskango kubui kaham borok. Kubui kaham borok khokchi rohor thani phano, bo khokbani manwi paithani tei khokba kiphilwi rwphai phiro. Bo o manwini dam khokba hwnwi sapaio. Abo se, tei abo simi ya kho. Bo je jagao thango, a jaga bwswk chal, je nangmani jorani bisingono bo thangwi phai mano. Kwbangma jorao nwng nukgano naidi, borokrok omo hai wngo. Je samungni bagwi nwng dagi rohorkha, bo tha to thangkha, phiyaba bo nini samungno khlainani bagwi tongthogwi thangmaya. Bo sep kaham mankha je o phataro gurinani eba bazar gurinani, aboni bagwi se thango. Abono nwng bahai khe sanai kok khwnanai borok hwnwi? Bo kok to khwnakha, haiphano kubui kaham bo bahai khe wng mankha? Nini kok khwnawi bazar thangkha thikno, phiyaba nini kok ni bagwi eba nini dagimani bagwi bo thangmaya, kok khe bo berainani sep kaham manma bagwi se tongthokjagwi thango. Damsani bisingo kiphilwi phaina nangthani bo damtham nangkha. Nwng bahai khe bono kok khwnanai kubui kaham borok hwnwi chongwi manai tabuk? Bo kok khwnakha, soino, haiphano bo kubui kaham hwnwi romjakliya. Abo se bahai khe chwng kok khwnamani bai kubui kaham wngmanino pherwi buchiwi man. Kwbangma jorao abo hai wngo. Baksa chwla eba bwrwi borok ma phani kok khwnanai hai khe ma phani bwskango samung tango. Phiyaba jephuru borok rang puisa sanwi school-o thango, boi painani, khada painani kok sawi buma phani yakni rang twlango. Buma pha uansugo, "Ani bwsa kok khwnanai borok, kaham borok," hwnwi. Borokni je sanma twi rang puisa ri rohoro. Phiyaba a borokrok a rang puisano je sanmani jagao thepayawi borokni haino ereng tongthok laithani eba chathani nwngthani se swbaikha hwnkhe, borok bahai khe kubui kaham hwnwi romjakma klaikha ba? Omo chini borokrokni thani se romjagwi manya hwnkhe, tei bwswk Kaitorni thani kubui kaham hwnwi romjakna bagwi chwng uansukthai nai naigra di. Kaitor bai le omo bai phano se thakya kho, Kaitorni bwskango kubui kaham hwnjaknani teibo se tongkho. Abo baino chwng Kaitorni bwskango kubui kaham hwnwi romjaknani belai tugo. Chwng kok khwnakha abo simiya. Kok khwnamani logi logi chwng a samungno bwskango chwng bwswk khe kiri, bwskango chwng bwswk khe mani eba kok khwnawi samung khlai, abo hai kheno phuta kaisa phano kwmaya twi khe chwng uklogo bo kiriwi chwng kok khwnawi samung khlai thangmani, abo se kok khwnamani tei kubui kaham hwnwi sijakmani. Kok khwnama bai chwng kubui kaham thansa khe thangnani nango. Kubui kaham eba kok khwnama abo dalsa lama twi se thango. Kok khwnama bai kubui kaham tumungno thansa khe thangya hwnkhe borok bwskango simi se kok khwnanai, uklogo khe kok khwnaya hwnwi se sinijaknai. Kubui kaham chini thani belai no nango. Kaitor kubui kaham borokno hamjago. Jisu wngkha chini phunukmari. Jisu chini bwskango kubui kaham wngwi phunukjak kha. Bo bahai khe nukjak kha hwnba naidi. Bo chuknoha yakarwi swngcharo phaikha, swngcharo phaiwi bo tamo khlaina nang? Abo Kaitorni bwskango ya, phiyaba borokrokni bwskango se bo khlaio. Kaitor tongkha chuknohao. Chwng poito khlaio Kaitor bo bai baksa tongo, hai phano Jisu Khristo borok wngwi se borok bai baksa tongmani. A jorao Kaitor je dagi rohorma twi khlainani belai kutuk. Naidi Jisuno, bo Kaitor dagima twi khe tongkha. Kaitor bo bai baksa bono mwrwgwi samung khlairwi tongya phano se. Bo Kaitor samani a kok thaisano tei pokyawi, Kaitorni muchungma tei bini dagimano tei pokyawi, bo Kaitorno bwskango nugwi, bo Kaitorno kiriwi, bini muchung twi bini samungno khlai thango. Abo bai se Jisu Khristo kubui kaham hwnwi romjago. Abo hai kheno chwng borokbo tumungno chini okra chakra phano wngthung, chini ojomarok phano wngthung, chwngno je samungo dagio, a samungno khlai thani, tumungno chwng bwskango kirima hai, bwskango nukma hai, chwng uklogo bo a daginai borok kwrwi phuru bo chwng abo hai kheno kiriwi chwng kok khwnawi samung khlai thang khe chwng kubui kaham hwnwi romjagwi nai mano. Chwng kwbangma jorao Kaitorno suda se chwngno nuk glak na hwnwi uansugwi khibo. Je chwng samung khlai tongo, abo borokno se chwng huio, phiyaba Kaitorno khe husu huya. Borok bai khe chwng nukjakna kirio, phiya Kaitorno khe kis kiriya. Abo se chini borokrokni thani nukjakmani. Chwng borokno khe kiri tongkha, Kaitorno khe kiriya, abo chini bagwi belai chaya se. Chwng borokno kiri ba tamo khlainai? Borokno huiwi ba tamo khlainai? Chwng Kaitorno se kiri thai. Borokno hui khe chwngno borok nuk glak. Chwng chaya khlaimani abo borok nuk glak. Chwng kok khwnaya wngwi uklogo samung hamya khlaimani abo borok nuk glak. Phiyaba Kaitor bai le chwng mungsa jaga phano huijaknani kwrwi. Kaitor bebakno nugo. Nwng tamo khlai khlaiya, Kaitor bebakno nugo. Nini kaham hamya khlaima bebakno Kaitor khagwi lekhawi tongo. Aboni bagwi saimandi, Kaitorni uklogo hwnwi bo tongnani kwrwi, bwskango hwnwi bo tongnani kwrwi. Bebakno bini bwskang mang se. Phaidi khe chini yago tei aswk jorarokbo kwrwi khe ba, tinini bagwi aswk mang si thung. Kaitor nono kok khwnanai kubui kaham khlai thung.